Макуы хъыг кӕнут уӕ ныййарджыты. Алкӕцы ныййарӕджы дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ кӕстӕр раст фӕндагыл цӕуа. Раст фӕндагыл ныллӕууа, уый алкӕцы ныййарӕджы бӕллиц дӕр у. Ахӕм хъарм ныхӕстӕй ӕмӕ амындимӕ сывӕллӕттӕн райдыдта сӕ уарзондӕр ахуыргӕнджытӕй сӕ иуы урок Хъоцыты Галина Николайы чызджы урок. Уый 25 азы дӕргъы амоны ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы уроктӕ. Кӕстӕр фӕлтӕрӕн уарзын кӕны сӕ мадӕлон ӕвзаг. Скъолайы ма куы ахуыр кодта, уӕд Хъоцыты Галина хорз зыдта, сомбон цы професси равзардзӕнис, уый, уымӕн ӕмӕ уарзы сывӕллӕтты. Ӕмӕ ацы дӕсныйад та афтӕ у, ӕмӕ сывӕллӕтты куы нӕ уарзай, уӕд дзы дӕ бон не суыдзӕнис кусын. Мыхуыргӕнджыты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иууылдӕр бирӕ уарзтон. Фӕлӕ дзы иууыл тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ ввахс уыди мӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, Мӕрдты рухсаг уӕд Мокоты Замира Димитры чызг. Тынг ӕй уарзтон ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ ахуыргӕнӕджы дӕсныйад дӕр ӕвӕццӕгӕн уымӕ гӕсгӕ равзӕрстон. Куы ӕрбацыдтӕн хӕдзармӕ фӕсурокты, уӕд-иу ын куыддӕриддӕр дзырдта, урок-иу куыддӕриддӕр амыдта, йӕ ныхӕстӕ гӕрзтӕ-ма-иу куыд рацу-бацу кодта, афтӕ-иу хӕдзармӕ цыдтӕн мӕ фӕлвӕрдтон мӕхи, цыма мӕнӕ мӕ ахуыргӕнӕг Замира Димитры чызг дӕн, афтӕ. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ куыд уӕлдӕр цыдтӕн кълӕстӕм, афтӕ аскъуыддзаг кодтон скъоламӕ сон ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Равзаргӕ дӕсныйадыл Хъоцты Галина никуы фӕфӕсмон кодта, никуы дӕр хъавыд ӕндӕр профессийыл фӕивынмӕ. Фыццаг уый дӕргъвӕтин рӕстӕг куыста раздӕры ӕвдӕм астӕуккаг скъолайы, уый фӕстӕ Мӕскуыйаг микрорайоны ног фыццӕгӕм астӕуккаг скъола гом куы рцыдис, уӕд та рацыдис кусынмӕ уырдӕм, ӕмӕ абон дӕр уый йӕ зонындзинӕдтӕ рӕдауӕй лӕвар кӕны рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Уарзын сывӕллӕтты, уарзын сывӕллӕттимӕ кусын. Мӕнӕ нын карантинтӕ кӕнӕ улӕфтыты рӕстӕг куы вӕййы, уӕддӕр нӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдон. Скъоламӕ тагъддӕр куы ахизин ӕмӕ та мӕ ахуыргӕнинӕгты куы фенин, сӕ разы та куы ӕрлӕууин. Нацийӕн уӕвӕн нӕй ӕнӕ взагыл. Мӕ фыццаджы-фыццаг ӕз сывӕллӕттӕм кӕдфӕнды, куыдфӕнды ма уӕддӕр мӕ урокӕй дӕр фӕхицӕн кӕнӕм минуттӕ ӕмӕ та взаджы уарзондзинадыл фӕныхас кӕнын байдайын сывӕллӕттӕн. Абон куы фӕдзурынц не взаг сӕфы, не взаг, ӕз бынтон уыимӕ разы нӕ дӕн. Абон мӕнӕн мӕ разы цы сывӕллӕттӕ бадынц, уыдон уарзынц се взаг, уыдон дзурынц се взагыл. Уымӕ райгонд стут ӕцӕгӕй? Райгонд сӕ дӕн. Мӕн фӕнды раарфӕ кӕнын мӕ коллегӕтӕн. Фӕнды мӕ раарфӕ кӕнын ӕппӕт Ирыстоны сылгоймӕгтӕн, ӕппӕт сылгоймӕгтӕн дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды фыццаджыдӕр царды мидӕг нӕниздзинад у иуыл сӕйрагдӕр царды. Ӕмӕ уый нӕниздзинады ӕххӕст. Мӕнӕ абон уавӕр иучысыл ӕндыгъд у, зонӕм ӕй, цӕй тыххӕй дзурын ӕй никӕмӕн хъӕуы. Ӕмӕ макуы макӕцы мод фӕриссӕд. Ӕмӕ сӕ хъӕбулты хорздзинӕдтӕм кӕсгӕйӕ размӕ цӕуӕд, дидин ӕфтауӕд ӕппӕт Ирыстоны сылгоймӕгтӕ. Хъоцты Галинӕйы хъомылгӕнинӕгтӕ райзӕрдӕ фӕцӕуынц сӕ уарзон ахуыргӕнӕджы уроктӕм. Уымӕн ӕмӕ уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын ӕрмӕст зонындзинӕдтӕ нӕ лӕвар кӕны, фӕлӕ ма сӕ ӕфтауы царды рӕсугъд фӕндагыл дӕр. Сӕ уарзон ахуыргӕнӕджы тыххӕй уыдон загътой бирӕ хъарм ныхӕстӕ. Йӕ урокмӕ йын тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайӕм. Тынг цымыдисонӕй нын фӕуадзы йӕ уроктӕ, нӕхӕдӕг дӕр ӕй дзӕх ӕмбарӕм. Хъылдӕр нӕм куы фӕкӕнын байдайа, уӕддӕр ӕй мах зонӕм, бирӕ нӕ уарзы. Ӕз тынг уарзын ирон ӕвзаг, ахуыр ӕй кӕнын. Ноджы йӕ нӕ Галина Николаевнӕ уроктӕм шингӕнгӕйӕ цӕуын байдайын. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, куы нын ӕмбарын кӕнын байдайы уроктӕ. Литературӕйы дӕр ахӕм интересно дзурын байдайы мӕ нӕй гӕнӕн мӕ мобой усой. Кӕд исты нӕ бомбарын байдайа, нӕ фембарын байдайа, мӕ дын ӕй бомбарын кӕнын байдайа. Ӕрмӕст ахуырдзаутӕ нӕ, фӕлӕ ма Хъоцты Галинӕйы коллегӕтӕ дӕр зӕгъынц, зӕгъгӕ, сӕхи амондджыныл нымайынц, ахӕм хорз адӕймагимӕ кӕй кусынц, уый тыххӕй. Я знаю Галину Николаевну очень долгое время и могу охарактеризовать ее как очень грамотного специалиста, очень коммуникабельного, легко находит контакт не только с коллегами, но и с детьми. Про таких, как Галина Николаевна, можно сказать, что она педагог от Бога. Она отличается высочайшим профессионализмом, безграничной любовью к своему делу. Ӕстӕм марты сылгоймӕгты дунеон бӕрӕгбоны цытӕн скъоладзаутӕ сӕ ахуыргӕнджытӕн балӕвар кодтой дидинтӕ ӕмӕ сын загътой бирӕ хъарм ныхӕстӕ. Большое спасибо, Нариса. Спасибо. Счастья, радости желаю, и пусть сквозь темных туч пробирается солнце луч, и пусть телефон звонит не умолкая, все время вас поздравляю. Спасибо. Ирон сылгоймагмӕ цы миниуджытӕ хъуамӕ уа, уыдонӕй иуылдӕр ӕххӕст у Галина Николайы чызг. У ӕгъдауджын, уӕздан ӕмӕ хӕдӕфсарм адӕймаг. Сылгоймагӕй бирӕ цӕуы, уый у кӕстӕрты хъомылгӕнӕг, бинонты ӕнгомгӕнӕг. Ацы миниуджытӕй цы сылгоймаг у хайджын, уый-иу фӕрнджын хуыдтой йӕхи дӕр ӕмӕ йӕ хӕдзар дӕр. Ӕмӕ уӕлдӕр цы миниуджытӕ ранымадтам, уыдонӕй хайджын у нӕ абоны сюжеты хъайтар дӕр. Ботаты Алена Гаситы Арсен, Тадтаты Оксана информацион рагъдабон.